Кизек чаалазығларда чуртазын пир салған ОМОН-ның тоғынҷызы Николай Доможаковха чарылған марығлар аймах пасха спорт кӧрімнерінҷе иртчең. Че пӱӱнгі кӱнге мылтыхтынаң атыс чылы марығ хал парды. Анзы кӧнізінең турнирні тимнеп иртірчеткен чоннаң палғалыстығ. Катановтың адынаң национальный гимназияда 6 чыл мының алнында мылтыхтаң атчаң тир тыхтал парғандох, Николай Доможаковтың хумартхызына чарылған марығ пасталыбысхан. Ол хаҷан даа национальный школада ӱгренген. Чыылғаннар деген ниме, память минің Колямның, это, ниме, идеге. Мин ӧрінчем тіпчем ағаа, идеге, килген чонға. Турнирні тізең республиканың ӱгредіг министерствозы, национальный гимназияның устағ-пастаа паза Хакасиядағы ДОСААФ пірігізі тимнепче. Пу тустың аразына ол прайзына таныс пол парған, паза мында араласчаң чонның саны хызырылбинча. Анзы пілдістіг, республикадағы аймах городтар пеер килер алнында пос аразында таллағ иртіріпчелер. Марығға ізестіг спортсменнерні паза піріктірілген командаларны ла ағылчалар. Пістің турнир, Доможаковский турнир, статус республиканский, аннаңар мында килген республиканың, да. И нименің, постарының подготовкасының почти, ниме, военный службаға, пасха, ниме, силовой структуралардаң, оларға кирек мындағ, ниме, турнир. Мындағ оңдайнаң чыл сай турнирге 15-ер команда ааллапча. Полған на командада 13-17 частығ пизер кізі. Оларға паста пос аймах городтары ӱчӱн ӧменең турғызарға килісче. Соонаң алынҷа чарылып, читчең атыс кӧзітчелер. Оолағас-хызыҷахтарға пӧлерге килісчӧк. Спортсменнерге 10 метр ортых хызыл парған таңмаға стол кистінде одырып, сигіс охнаң теп парарға киректелче. Иң кӧп сан чыып алған кізі чиңісчі пол парча. Мының алнында ӱгренҷілерге тозовканаң атарға оңдай пирілҷең полза, амды пневматический винтовканаң на тузаланарға чарылча. Правила пістің уже давно, хайди, хайди начальное упражнение ол адапча. Так что мында пис пробный, пис зачётный, ам ГТО тоже андағ ох нормативтер. Республикада мылтыхтаң атар марығлар асхынахтаңар пу турнирге нандырығлығ хайарға килісче. Мында чахсы салтарлар кӧзіткен ӱгренҷілерге Хакасиядағы армия тимненчеткен чииттерге чарылған спартакиадаға сығып аларға чол азылча. Хайзы июнь айда иртче.